Владимир Ильич, кыр иаԥсоу аколлегацәа, ишыжәдыруа еиԥш, хәымз инареиҳауп аминистрцәа реилазаара шьақәырӷәӷәоижьҭеи. Иахьа сгәы иаанагоит, аихшьаалақәак мҩаԥаҳгаратә алшара ҳамоуп. Ус инеизакны уахәаԥшуазар, иара аминистрцәа реилазаара аусушьа ицәгьам ҳәа изысԥхьаӡоит, аха иахьа ҳнапы злаку аусқәа рҟны иаҭахуп асистематә азнеишьа. Убри азҵаарақәа иахьа ҳалацәажәоит, еиуеиԥшым адҵақәа шәыҭахоит, урҭ адҵақәа иара аамҭалагьы изԥҵәо, хаҭалагьы азнеишьа аҭахуп. Шәааи, аусура ҳалагап, акыр иаԥсоу Владимир Валери-иԥа, иаазыркьаҿны иаҳа ихадоу аусқәа, иахьа аминистрцәа реилазаара шәнапы злаку азҵаарақәа ҳалацәажәап, нас доусы хырхарҭацыԥхьаӡа, министррацыԥхьаӡа алшара шәымоуп, шәара инажәгӡаз арҭ амзқәа иҭагӡаны аусура аихшьаала азгәашәҭарц азы. Уважаемый Владимир Валерьевич, уважаемые члены правительства, руководители центральных органов государственного управления, сегодня я пригласил вас на встречу, чтобы мы смогли обсудить текущее состояние дел в нашей общей работе в государственном управлении в целом. Нынешнее правительство сформировано в полном составе около 4 месяцев назад. Уже можно подводить некоторые итоги. Оцениваю работу правительства в целом положительно, как эффективную, особенно в области экономики, инфраструктуры, социальной сферы. Вместе с тем мы должны от рутинной каждодневной работы перейти к решению тех вопросов, которые сегодня стоят перед нашей страной, системным образом. Кабинет министров — главный орган исполнительной власти, который несёт ответственность за социально-экономическое развитие страны, благополучие граждан. В ходе сегодняшнего заседания будут даны определённые поручения Кабинету министров, которые носят конкретный, измеренный и привязанный ко времени характер. Их реализация позволит перейти к реальным действиям, сделав правительство инструментом решения социально-экономических задач в интересах каждого гражданина нашей страны. Отмечу, что данное поручение не затрагивает сферу обороны и государственной безопасности. По этим направлениям чуть позже мы проведём заседание Совета Безопасности, на которых будут приоритетные поручения даны, определены направления по этим направлениям. Поэтому два вопроса по обороне и безопасности будем обсуждать в рамках Совета Безопасности. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу, вам слово. Большое спасибо, Бадра Зурабович, за оценку в столь короткий период, что целиком в целом правительству удалось сделать. Кабинет министров продолжает работу по решению основных задач, возложенных на правительство, обеспечивая реализацию социально-экономической политики, формирование и реализацию целевых программ, обеспечению безопасности населения, содействию предпринимательства. Хотел бы особо обратить внимание, что мы выполняем задачи, которые возложены на правительство, и одновременно обеспечивая, несомненно, реализацию поручений главы государства. В этом плане у нас на особом контроле все поручения, все задачи, которые стоят перед правительством. Хотел бы, наверное, важную вещь сказать, что заметные результаты на самом деле у нас наблюдаются в сфере экономики. Мы за эти 4 месяца, если по отношению к предыдущему периоду, предыдущему году, по аналогичному периоду, мы достигли заметных результатов, которые выразились в том числе и в увеличении роста заработной платы не только работников бюджетной сферы, но и в целом по экономике. Да, это, наверное, ещё не совсем те значения, к которым мы стремимся, но поступательный рост, несомненно, есть. Важной позицией является, разумеется, это реализация, формирование, принятие, реализация целевых адресных программ. Мы здесь тоже особое внимание этому уделяем. И самая главная задача для нас — это чёткое выполнение тех мероприятий, которые в них предусмотрены. Хотел бы подчеркнуть и о тех мерах, которые принимаются в отношении обеспечения благополучия нашего населения в социальной сфере. Здесь тоже достигнуты заметные результаты. Мы реализуем политику в этой сфере путём разработки и дачи предложений и, как правило, принятия решений по увеличению социальных гарантий и пособий. Здесь реализуется ваше поручение, Бадра Зурабович. Мы в текущем году уже приняли одно решение, и сейчас находится на рассмотрении в Кабинете министров следующее предложение о повышении размеров пенсий отдельным категориям пенсионеров и на период 26-й и последующие годы формирование также уровня новых выплат социальных пособий тоже отдельным получателям. Особо хотел бы остановиться и на системе благополучия и здоровья наших граждан. Здоровье граждан является главной задачей нашего государства, и ваше поручение в этом смысле мы реализуем в полном объёме. На текущий период у нас достаточно средств и возможностей обеспечивать, значит, лечение наших граждан, несмотря на некоторые определённые сложности. Аналогичная ситуация, которая находится в приоритете, это, несомненно, решение задач в обеспечении инфраструктурных проектов на территории нашей страны. Несмотря на такой короткий период, 4 месяца, нам удалось уже более 80 проектов реализовать на территории Республики Абхазия. Это, несомненно, инфраструктурные проекты, это ремонт, ну, к которым можно отнести ремонт автомобильных дорог, инженерных сетей. Очень важное направление — это мгновенное реагирование на ликвидацию последствий стихийных бедствий. К большому сожалению, такие расходы предвидеть невозможно и не надо, конечно, но реагировать на них нужно. Мы всегда это так делали и, соответственно, продолжаем делать. Вот на эти цели, с учётом наших бюджетных возможностей, потрачено уже более 400 миллионов рублей. Что касается работы помимо реализации основных полномочий, мы постоянно совершенствуем нормативно-правовую базу не только путём принятия актов правительства, но и, соответственно, внутриведомственных нормативных документов. В этом тоже есть поступательное движение. Задача у нас поставлена. Мы, естественно, совершенствуем законодательство с учётом времени текущего, обстоятельств. С этим у нас, это у нас на особом контроле. Ну, как вы знаете, в настоящее время у нас проводится масштабная работа по подготовке проекта соглашения о социально-экономическом развитии на предстоящую пятилетку 26-30. Здесь мы предметно работаем с нашими коллегами из Российской Федерации, которые работают каждый день, и там много очень компонентов, которые уже согласованы, и в ближайшее время, Бадра Зурабович, мы вам представим для рассмотрения эту государственную программу. Что касается работы, деятельности Государственного комитета по делам молодёжи и спорта, мы все проекты доводим до логического завершения. Мы плотно сотрудничаем с нашими коллегами из Российской Федерации. Наша молодёжь имеет возможность принимать участие в большом количестве в образовательных форумах на территории Российской Федерации. Также мы имеем возможность наших коллег и ребят из Российской Федерации принимать здесь на наших больших мероприятиях. Что касается спорта, Бадра Зурабович, по вашему поручению, при вашей поддержке, впервые за новейшую историю нашей страны в этом году, уже в этом месяце, мы будем получать зарплаты лучшим спортсменам, которые представляют нашу страну на международной арене. Около 30 тысяч рублей мы будем оплачивать лучшим спортсменам, которые действительно проявляют себя на высоком уровне. Сегодняшнее количество — это 45 человек. Что касается молодёжной политики, очень много проектов дополнительно, которые сегодня реализовываются, также при вашей поддержке. Никаких проблем мы с этим не испытываем. В этом году по вашей инициативе, при поддержке президентской платформы «Россия — страна возможностей» прошёл первый, впервые в истории управленческий конкурс команды Абхазии. Впервые за новейшую историю нашей страны уже в сентябре месяце мы открываем спортивно-молодёжный канал. Уже полгода, как мы вещаем все направления спорта и мероприятия в сфере молодёжной политики, но вот в сентябре открывается уже сам канал, как, если многие из вас знают, как Матч ТВ со своей студией. Будем приглашать лучших тренеров, лучших спортсменов, будем обсуждать те или иные направления спорта. Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ҳазҭало аҵара шықәс ҿыц азы алагалақәа ҳамоуп, убарҭ алагалақәа сырзааҭгылар сҭахын. Ишдыру еиԥш, раԥхьа иргыланы абжьаратә ҵараиурҭақәа русура арманшәаларазы иаҭахуп еизыку аҵаратә план. Ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым ашколқәа абызшәатә ҵарала, убри инамаданы, сынтәатәи аҵара шықәс алагамҭазы аҵара аминистрра иазҳархиеит, ҳаԥхьа ишьҭоу аколлегиаҿы ашьақәырӷәӷәара ҳгәы иҭоуп еизыку аҵаратә план. Еизыку аҵаратә план шьақәгылоуп ахәыҷы иқәра инақәыршәаны, анорма иҭагӡаны асааҭқәа амаҭәарла реихшара. Иахьатәи амш азы Аҟәа ақалақь актәи ашкол аҿы имҩаԥысуеит аметодикатә сессиа, ҳашколқәа рҿы ахәыҷқәа зхысуа амаҭәарқәа зегьы рыцыԥхьаӡа аметодистцәа, ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа еидкыланы ажәалагала рырҭоит еиқәыршәоу аҵаратә еизаку аплан ашьақәырӷәӷәаразы. Ари аҵаратә план ашьақәырӷәӷәаразы. Убри инақәыршәаны, Бадра Зураб-иԥа шәнапынҵала, раԥхьаӡа акәны сынтәатәи аҵара шықәсазы ҳашколқәа рҿы ажәбатәи акласс аҿы иалагалахоит хазы маҭәарны Аԥсны агеографиа. Ари амаҭәар аҭыжьра еиқәыршәоуп, цәыббрамза актәи амшқәа рзы ҳазыԥшуп ари ашәҟәы, цәыббрамза актәи амшқәа амза 10 рҿынӡа ҳашкол хәыҷқәа, ахәыҷқәа рнапы рҿы инеиртә иҟалоит. Аригьы акрызҵазкуа зҵаароуп, ҳтәыла агеографиа инарҭбааны, инарҵауланы ҳарҵаҩцәа ҳхәыҷқәа ирызнаргартә еиԥш сынтәатәи аҵара шықәсазы иҟалоит. Убри инақәыршәаны, ҿыц хазы маҭәарны иалагылоу Аԥсны агеографиа ҳхы иархәаны раԥхьатәи аҵара шықәс ашьақәырӷәӷәаразы ҳазҭало аҵара шықәсазы иаҳарбеит араионқәа зегьы рыбжьара есышықәса имҩаԥаҳгон Аԥсны аҭоурых иазку аицлабра, сынтәа Аԥсны аҭоурыхи Аԥсны агеографиеи еилагаланы аҩ-маҭәарк рыла ҳазхысыз ашьақәырӷәӷәаразы ирыдаҳгалоит ҳраионқәа, ҳҵараиурҭақәа. Уи амаҭәар агеографиа иазкны. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, шықәсқәак раԥхьа аҵара аминистрреи апедагогикатә институти имҩаԥыргоз аусура ахәыҷбаҳчақәа рзы апрограмма ҿыц аиқәыршәара ахыркәшарахь инаган, сынтәатәи ашықәсазы ари апрограмма нагӡоуп. Уажәшьҭа ишьақәырӷәӷәо апрограмма инақәыршәаны алабҿабатә хархәагақәа, алабҿабатә материал еиқәыршәаны изхысуа тема цыԥхьаӡа ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿы ишьақәирӷәӷәаразы еиқәыршәаны ишьҭыхуп, ҳазҭало аҵара шықәс ҿыц, цәыббрамза 2-тәи азыбжазы ҳазыԥшуп, арҭ аматериалқәа зегьы ахәыҷбаҳчақәа рнапаҿы инеиуеит. Аха абраҟа иазгәасҭар исҭаху, ари аҵаратә план рызкуп ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа ашьақәырӷәӷәаразы, аха ари иеизаку ҵаратә плануп. Ҳара иахьа ҳҳәынҭқарраҿы иқәгылоу абызшәатә уадаҩрақәа аӡбраҿы ихәарҭоуп, хымԥада, аха абызшәа арҵаразы хазы игоу программала ахәыҷбаҳчаҿы иҳамаӡам. Зыӡбахә ҳәоу апрограмма ари еизаку аҵара ааӡаратә программоуп. Аха иҳамоу ауадаҩра инақәыршәаны иаҭахны иҳаԥхьаӡоит абызшәа ахәыҷбаҳчаҿы адырҵаразы азнеишьа ҿыцқәа. Уи ишәыдаҳгаларц ҳгәы иҭоуп, аха иааркьаҿны салацәажәар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, аҵара аминистр агәаанагарала, иахьатәи аамҭазы еиӷьу аметодика ҳбаӡом, иахьа иҳамоу, иҳадыргылоу аҿынтәи ахәыҷы абызшәа иаҳалароуп. Убри аҟнытәи аудиосуфлирование ҳәа ззырҳәо, аҵара министр ахахьы иагоит рықәра иақәшәо ажәабжь кьаҿқәа реиқәыршәара, уи методикала 3-4 минуҭ еиҳазар ҟалаӡом. Шәара шәахь аҳәара иҟаҳҵо, нас уигьы уадаҩхар ҟалап, аха ари зегьы иаҭахума ругала ахәыҷқәа еиқәыршәатәхоит. Уи инарҭбааны алацәажәара ҳалшоит, ҳара ишаҳбо иҳаҩуеит, убри еиӷьу макьана абызшәа дырҵаразы абызшәатә ӡааҟәрылара ҳәа иззырҳәо, языковое погружение, ҽнактәи ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿы иҟазаара иалагӡаны абри алаҳгалар, хымԥада ишахәо ҳдыруеит, аха иарадагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, ахәыҷқәа аҩны излармаҳауа ала, излаҳалшо ала аҳәынҭқарра ацхыраара ҳҭароуп. Ахәыҷбаҳчақәа убыс еиԥш иҟоуп рҭагылазаашьа иахьатәи амш азы. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, шәнапынҵала ашколқәа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы ааӡаратә программа ҿыц иҳадыжәгалаз. Аҵара аминистрреи апедагогикатә институти аусура ҳаҿуп, иахьатәи аамҭазы иазырхиоуп аконцепциа, иахьатәи аамҭазы иазырхиоуп 68 тема ахәыҷқәа ирыдаҳгало. Ишыжәдыруа еиԥш, макьана аиқәыршәаратә усқәа ацара иаҿуп ацентр аартра азҵааразын, аха уи иааҳартаанӡагьы арҭ атемақәа рышьақәырӷәӷәара, реиқәыршәара аколлегиаҿы иазыҳаӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари аконцепциа шәара шәахьгьы инаҳашьҭуеит. Ишаҳҳәахьаз еиԥш, уажәраанӡагьы ҳашколқәа рҿы иҟоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара инақәыршәаны ирыларҵәахоит. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 1000-ҩык иахьеиҳау, 800-ҩык рҿынӡа иахьынаӡо, арҭ ашколқәа рҿы класск, ҩ-класск рыла ҳалагар акәхоит, уаҳа рыларҵәара уадаҩхоит. Рызхыԥхьаӡара маҷу ашколқәа рҿы еиҳаны ахәыҷқәа адаҳгалоит ари ааӡаратә программа. Иара убас абри ааӡаратә программа инақәыршәаны аҵара министр ажәалагала ҳамоуп апатриоттә ааӡара ахылаԥшра ҷыда аҭара, еиҳа ахаҵгылара аҭаразы шықәсқәак раԥхьа аҽкчымазара ахы цәырнагаанӡа ҳашколқәа рҿы итрадициа бзианы иҟан, иахьынхазгьы иҟоуп школқәак, аха сынтәатәи аҵара шықәсазы ишьақәҳарӷәӷәар ҳҭахуп есшәахьа ацәаҳәа иаша ахәыҷқәа рықәыргылара, ацәаҳәа иашаҿы аҳәынҭқарратә гимн арҳәара, аҳәара. Арҳәара мацара акәымкәа, аҳәара. Убри аҳәара рылаҳгалар ҳҭахуп, иара убас ажәалагала ҳамоуп ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Аҵара аминистр агәаанагарала, ари ахәыҷбаҳча иаҵанакуа ақәра рзы изаацәаӡам, рықәра иаҵанакуеит, аамҭа иақәшәоит. Ҳара ҳгәаанагара убыс ишьақәырӷәӷәоуп, ахәыҷбаҳчаҿы алагалара аҭахуп ҳәа, аҳәынҭқарратә гимн закәу ахәыҷқәагьы ааӡоит, иназго рҭаҳцәагьы ааӡоит. Убри рзы ажәалагала ҳамоуп, ҳгәы иаанагоит адгылара ҳашәҭоит ҳәа ааӡаратә программа аганахьала. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, шәара шәнапынҵала иазгәаҭан арҵаҩцәа руалафахәы, категориақәак арҵаҩцәа руалафахәы ацҵара. Абраҟа сазааҭгыланы исҳәар сҭахуп, аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы ацҵара азын еиуеиԥшым акритериақәа шҳамаз, убарҭ акритериақәа рықәшәаразы даара аҭагылазаашьа иуадаҩхеит. Избан убри акәхеит? 148-ҩык рҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразын, зныкгьы иахымсӡацызт абарҭ акурсқәа, 148-ҩык арҵаҩцәа ақәшәаӡомызт абарҭ акритериақәа рыла руалафахәы ацҵаразын. Абри азҵаара алыршаразы аҵара аминистр ахахьы иагеит аҭакԥхықәра, ҳазҭало аҵара шықәс иалагӡаны, зыӡбахә ҳәоу арҵаҩцәа рсиа инақәыршәаны, 148-ҩык арҵаҩцәа иахҳажьроуп рзанааҭтә дырра аизырҳаразы абарҭ акурсқәа. Убри ҳхахьы иаҳгеит, убарҭ акурсқәагьы ишьақәырӷәӷәоуп, сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны иахьымҩаԥаҳгои рсиақәа еиқәыршәаны иҳамоуп, иахымсыз арҵаҩцәа ҽааны ари ацҵа шырмоуа аӡәгьы рызнаҳгеит. Бадра Зураб-иԥа, сынтәа аҵара шықәс анхҳаркәшоз ихдыркәшеит аҵара шықәс 153 школ. Аха аҵара шықәс алагамҭазы школк ҳзаартӡом, ари Ешыра, аҩадатәи Ешыратәи аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа рыҟамзаара иахҟьаны ашкол сынтәа иҳаркуеит. Цәыббрамза 1-азы ари ашкол аҿы аҵара аҵараҵара ҳзацҵаӡом, арҭ ахәыҷқәа Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху актәи ашкол ашҟа ииаган, иааидкыланы ари ашкол аҿы инхеит хҩык аҵаҩцәа. Убри аҟнытәи ашкол аҳаркыр акәхеит. Иара убас цәыббрамза 1, школк Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол аҿы иахьа инеиҵыху аргыларатә усқәа цоит аишьцәа Гәазаа рҳарџьала, убри инақәыршәаны, ус иҳадаҳкылеит аҵара министрра, ахәыҷқәа ашкол ахь рнеира цәыббрамза 15 инаркны алагаларазы, иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу инақәыршәаны, ашкол шьаҭанкыла арҿыцра иаҿуп, убри азыҳәан ҳара ҳҵаратә процесс иаԥырхагахаӡом, иаԥырхагамхартә еиԥш рҵаратә план еиқәҳаршәоит, убри аҟнытәи абри ашкол аҿгьы амза 15 аҽноуп ианалаго аҵаратә процесс. Егьырҭ ашколқәа зегьы аҵара шықәс ҿыц иазыхиоуп, имазеиуп. Хымԥада, апатриоттә зҵаарақәа, ааӡара азҵаарақәа уи акыр иаԥсоуп, акыр иазкуп ҳәа изысԥхьаӡоит аҿар рҟны, избан акәзар, уи аҿар уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш ныҟәызгаша роуп. Абра иалажәгало ажәа аҽхчымазара ҟалаанӡа иҟаз ашколқәа рҿы ихшәыргьежьуа есшәахьы имҩаԥысуа ацәаҳәа аҟны ахәыҷқәа алшара роурц азы аԥсуа гимн арҳәара, аҳәара, убри азҵаара хықәкыла шәазнеир сҭахуп. Иара убас ижәдыруа, шәагьалацәажәеит ара азҵаарақәа, ашкол аҿы ааӡаратә процесс иазку иалаҳгыло аусқәа ҿыцқәа, уигьы хырхарҭа ӷәӷәоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Сгәы иаанагоит, иара абыржәы аметодика иазыҟашәҵо, азҵаарақәа иазыҟашәҵаз, ҳҿар рааӡара, абиԥара ҿыц рааӡара азҵаарақәа аҟны уи даара ацклаԥшра азутәуп. Ас еиԥш азҵаара анцәыраҳга, Хана Владимир-иԥҳа, аколлегацәа ишәасҳәар сҭахуп, еиуеиԥшым ахҳәаақәа иоуа иалагеит. Уажә иаартны салацәажәар сҭахуп, ижәдыруеит, ас еиԥш иҟоу апрограмма Урыстәыла иаларҵоуп, сара хықәкыла хаҭала аҳәара ҟасҵеит, ас еиԥш иҟоу апрограмма аметодикеи ацхыраагӡеи ҳарҭарц азы. Аха иҟоуп ҳауаажәлар џьоукы-џьоукы ахаҭарнакцәа ари атема аполитика алсхуеит ҳәа иалагаз. Иахырҳәаауа иалагеит, Урыстәылантә арҵаҩцәа ааргоит, макәымзар Урыстәыла аидеологиа, ҳара иҳашьашәалам аидеологиа аларҵәара ус иалагоит ҳәа. Аԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху убри ауп, ҳара ҳнапы злаку, иҟаҳҵо аусқәа зегьы аԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳҭоурых, ҳдоуҳа, ҳкультура аиқәырхара азҵаарақәа роуп. Иалаҳгыло аметодика убарҭ азҵаарақәа реиқәырхара иахәозар, уи аӡәгьы ҳаизыӡырҩны ҳаҟаӡам, ҳара ҳус наҳгӡоит, ҳара ҭоурыхла иҳамоу адоуҳа ду ҳҿар арзаанажьразы. Убри аганахьала ари иашам ҳәа изысԥхьаӡоит, ас еиԥш аполитикатә мзызқәа рхы иархәаны, макәымзар аҵәа алзхуа, уи иашаӡам. Иахьа ҳаицхырааны, иҳамоу алшарақәа ҳхы иархәаны, ҳҿар рааӡара аҟны акы ҳаигӡар ҟалом. Убри азыҳәан, Хана Владимир-иԥҳа, сара аиԥылараҿы арҵаҩцәа ҳанырԥылоз иазгәасҭеит, иахьагьы исҳәар сҭахуп, ахаҵгылара ду ҳамоуп, убри ахаҵгылара ҳхы иархәаны ари апрограмма нагӡазароуп. Акыр иаԥсоу аколлегацәа, уажәы адҵақәа рышҟа сиасуеит, абарҭ ақәгыларақәа ҩба Тарашь Мирон-иԥеи Хана Владимир-иԥҳаи шәхырхарҭақәа рыла. Уважаемые коллеги, поручения в области просвещения, молодёжной политики и спорта. Значит, первое. Завершить разработку проекта закона Республики Абхазия об образовании. Обеспечить разработку стандартов начального, общего, среднего профессионального образования в Республике Абхазия в срок до 10 ноября 2025 года. Представить предложение по разработке учебника истории Абхазии для общеобразовательных средних школ в срок до 10 марта 2026 года. Разработать и утвердить ведомственную целевую программу «Сельский учитель» в срок до 10 марта 2026 года. Представить предложение по созданию возможностей для профессионального роста и развития навыков учителей, обеспечения систематического повышения квалификации и изучения современных методик преподавания в срок до 10 ноября 2025 года. Разработать программу содействия изучению абхазского языка государственными служащими в срок до 10 марта 2026 года. Представить предложения по продвижению и популяризации абхазского языка в первую очередь в подростковой и молодёжной среде, внедрению современных образовательных методик и основанных на них учебных курсов для взрослых и детей в срок до 10 марта 2026 года. В области молодёжной политики разработать проект долгосрочной целевой программы развития физической культуры и спорта в Республике Абхазия в срок до 1 февраля 2026 года. Разработать проект долгосрочной целевой программы развития молодёжной политики в срок до 1 февраля 2026 года. Является заниматься обеспечением общественного порядка. И, в принципе, в этой работе мы видим, у нас, что идёт динамика по снижению преступлений уголовного характера, преступлений не сохраняется. Если взять в целом, с начала года у нас количество совершенных преступлений на 16 меньше, преступлений общеуголовного характера на 8 меньше. Преступление против личности на три факта уменьшилось. Это имеется в виду количество убийств с покушениями. За аналогичный период было четыре. Тяжкие преступления у нас уменьшились на четыре. Похищение граждан и такие виды преступлений, как похищение граждан и изнасилование, вообще на территории Республики Абхазия совершены не были, как и в 2024 году, так и в 2025 году. Кражи уменьшились на три единицы. Единственное, у нас есть такие преступления, на пять единиц увеличились грабежи в Гагрском районе. Это единственный, так скажем, отрицательный фактор, который есть по всей статистике нашей. Это было связано с тем, что в начале летнего курортного сезона там орудовало ряд групп заезжих, так скажем, из других регионов, которые были выявлены, привлечены к уголовной ответственности. В настоящее время таких преступлений мы не фиксируем. Помимо всего этого, у нас есть выявление преступлений по незаконному обороту оружия. Это связано с моим отдельным поручением по усилению работы. Согласно вашего поручения, мы усилили работу по общественным местам на предмет законности ношения оружия. Вот еженедельно, фактически каждую неделю три раза мы по всем общественным заведениям и местам скопления граждан проводим рейдовые мероприятия, в ходе которых, ну, к счастью, выявлений у нас нет, и заметно видно, что люди с оружием в общественных местах появляться перестали. И, соответственно, сопутствующие преступления, они, конечно же, у нас существенно сокращаются. МВД реализует, фактически находится на стадии финишной реализации проекта фото-видеофиксации. Знаете, мы сейчас вот восточную сторону уже фактически закончили. В рамках того проекта все необходимое было организовано. В настоящее время установлено 36 камер фото-видеофиксации и шесть рубежей контроля, что существенно изменило дорожную ситуацию в целом. У нас за этот год погибших на дорогах 23 человека, в сравнении с прошлым годом за аналогичный период было 31. То есть фактически у нас на восемь единиц меньше. Я думаю, что эту динамику мы будем улучшать, так как мы сейчас восточную сторону активно включаем. Ну и ряд соответствующих решений именно по этому направлению, они существенно, как говорится, изменили ситуацию. Помимо всего этого, активная работа ведется по выявлению преступных групп, занимающихся незаконным оборотом наркотических средств. В этом году было выявлено 88 преступлений. Из них четыре организованные группы были, как говорится, привлечены к уголовной ответственности как на территории Республики Абхазия, так и на территории Российской Федерации. С прошлого года такая практика у нас существует, так как были проведены встречи с руководством Главного управления по незаконному обороту наркотиков, и фактически идет такой серьезный обмен информацией, и нам удалось в прошлом году семь групп на территории Российской Федерации здесь привлечь к ответственности, в этом году четыре. То есть существенно меняется ситуация, то есть в этом направлении Большое количество каналов поставки наркотиков в республику мы стараемся закрывать. Осталось немного, да, понятно, что появляются новые, но мы активно занимаемся. Были регионы Российской Федерации, с которыми было сложно работать, такие как Санкт-Петербург. Фактически давно заведено, что основной, так скажем, наркотик идет оттуда. Там у нас есть уже понимание и есть совместные мероприятия, которые, я думаю, принесут в ближайшее время тоже хорошие результаты. Роберт Итаевич, в целом, конечно же, мы видим и наблюдаем, что динамика с обеспечением безопасности граждан нашей страны, она положительна. Обязательно эту динамику надо выдержать. Результаты и показатели по направлениям нужно усиливать, улучшать. Значит, что касается приоритетов, они известны. Это работа ГАИ, работа служб, которые занимаются противодействием незаконному обороту наркотических средств, экономические преступления и ряд других направлений, которые являются ключевыми для сохранения стабильности и безопасности в обществе. В этом смысле, значит, здесь, конечно же, я из этого числа определил бы приоритет. И вы знаете, что мною подписан указ о создании общественного совета по противодействию незаконному обороту наркотических средств. Вы являетесь председателем. Я прошу вас незамедлительно начать работу и подготовить концептуальный, системный подход противодействия незаконному обороту наркотических средств. Лев Константинович, прошу, вам слово. Перед курортным сезоном мы провели огромную работу с ситуацией на пляжах, состояние санаторий, пансионатов. Также проверяем торговые объекты, места массового скопления людей. Разминирование, к великому сожалению, до сих пор следы войны остались. Много предметов, имеется в виду снаряды, не взорвавшие, мины разного рода. Все это выполняют работу наши минеры, экологическая служба. И на сегодняшний день на море проводятся практически каждодневные проверки, как люди на пляже, обезопасить людей, касаемо маломерных судов, касаемо квадроциклов. Совместно с пограничной службой Российской Федерации мы проводим рейды, и оно дает определенный результат. Также проверяются многие объекты, и на сегодняшний день профилактические работы продолжаются. Также мы проводим работы с нашими коллегами Российской Федерации. Недавно была встреча с министром Куренковым, министром по чрезвычайной ситуации Российской Федерации. В сентябре месяце планируется приезд в Абхазию наших коллег. Они будут мониторить ситуацию, состояние пожарных частей, техники, оборудования для того, чтобы оказать содействие. Дается поручение в области обеспечения безопасности и общественного порядка. Первое. Разработать концепцию программы «Безопасная страна», Роберт Витальевич, в срок до 1 декабря 2025 года. Представить предложения по улучшению материально-технического обеспечения деятельности правоохранительных органов в срок до 10 ноября 2025 года. Министерству по чрезвычайным ситуациям разработать концепцию защиты населения и территорий от чрезвычайных ситуаций, обеспечения пожарной безопасности и безопасности людей на водных объектах и на туристических маршрутах в срок до 1 февраля 2026 года. Разработать концепцию обеспечения государственной системы мониторинга, оценки состояния окружающей среды и мерах по ее охране в срок до 1 февраля 2026 года. У нас министр экономики отсутствует. В данном блоке поручения Министерству сельского хозяйства, туризму, Министерству энергетики и транспорта. Давайте начнем с Министерства энергетики и транспорта. Прошу. Ҳазҭоу нанҳәа амза аламҵаӡакәа аизагақәа иҟаҵан 870 миллион рҟынӡа. Уи 110 миллионк инреиҳаны иақәҳарԥшуазар ҵыԥхтәи ашықәсқәа арҭ амцқәа ирылагӡаны. Ашәахьаҽны излаҳарҭаз адырра ала, ари ҳазну амза азыҳәан 170 миллион нанҳәамза азыҳәан еизыргараны иҟоуп. Уи иахьатәи амшқәа иаламҵаӡакәа, арҭ аизгақәа еизаҳгозар ԥхьаҟатәи миллиардк инреиҳаны амза азыҳәан еизыргараны иҟоуп. Ҳазну амза азыҳәан ҳарҭ иааиуа цәыббра азыҳәан шәҵа инақәыршәаны, заамҭанытәи апериток ҳәа изахьӡу аҽазыҟаҵарагьы ҟаҳҵахьеит. Ҳазну амза азыҳәан иршәахьеит 61 миллион, иааиуа амза азыҳәан 55 миллион инреиҳаны иншәараны иҟоуп цәыббра амза азыҳәан. Потребление электроэнергии, чистое потребление электроэнергии за 7 месяцев 25-го года составило 971 миллион киловатт-часов. Что по сравнению с прошлым годом? В сравнении с прошлым годом наблюдается сокращение потребления электроэнергии на практически 4%, что положительно влияет на динамику. В объёмах 1 миллиард миллион киловатт-часов составило за 7 месяцев, 971 за 7 месяцев 25-го года. Также хотелось бы отметить, что по вашему поручению уже правительством поддержана и реализовывается инициатива, связанная с переводом муниципального унитарного предприятия «МахадырГЭС» на баланс республиканского унитарного предприятия РУП «Черноморэнерго», что позволило за прошлый месяц собрать с абонентов 3 миллиона рублей по сбору за электроэнергию. Ежемесячные платежи до этого не превышали миллион рублей. В разные периоды 200, 300, 500 тысяч, в среднем не превышало миллион рублей. В этом месяце предварительно, по той информации, по той динамике, которая есть, мы с абонентов соберём порядка 5 миллионов рублей. Как мы все знаем, 1 мая состоялся успешный запуск международного аэропорта. На сегодняшний день количество пассажиров, воспользовавшихся данным видом перелётов, составляет свыше 50 тысяч пассажиров, как в Республику Абхазия, так и из Республики Абхазия. Свыше 50 тысяч пассажиров прилетело и улетело в Республику Абхазия. По железнодорожным перевозкам пассажиропоток с января месяца составил свыше 155 тысяч. Это без новых направлений, как Диоскурия. По Диоскурии с 1 мая по сегодняшний день перевозки составили свыше 86 тысяч пассажироперевозок. Вы отметили, что положительная динамика, в том числе по собираемости, эта задача не снимается, держать этот уровень и в полной мере реализовывать эту программу, в том числе и с применением, конечно, санкционных мер, принимать инструментарий, которые будут заставлять в первую очередь, конечно же, и предпринимателей. Вы знаете, что есть предприниматели, которые не платят за электроэнергию, осуществляя при этом коммерческую деятельность. Есть предприниматели, которые на протяжении десятилетий не платят. Я требую от вас, от ваших коллег из «Черноморэнерго» выстроить эту работу. Никто не может, тем более, осуществлять коммерческую деятельность и не платить за электроэнергию. Батал Вадимович, вы говорили о тех результатах, которые предприняты в рамках муниципального унитарного предприятия «МахадырГЭС». Это действительно была ещё одна болевая история. Более 300 миллионов рублей накопилось задолженности за этим предприятием. Более 5000 абонентов, которые, конечно же, я считаю, что они и платили, но, к сожалению, эти средства не доходили до «Черноморэнерго». Было принято решение о переводе всего имущества и подчинению напрямую к «Черноморэнерго». Сегодня мы увидели положительную динамику, результаты соответствующие. Я думаю, что обязательно жителям, тем абонентам, которые находились в рамках муниципального унитарного предприятия, необходимо помочь, потому что там электросетевое хозяйство находится, конечно, в тяжелейшем состоянии. Мы обязательно поможем жителям, и при этом надо требовать оплату за потребленную электроэнергию. Параллельно мы занимаемся вопросами, связанными с установкой приборов учета. Вы знаете, что в рамках наших возможностей, бюджетных возможностей, мы в год можем установить не более 10-12 тысяч приборов учета на территории нашей страны. Было принято решение мною, я обращался к коллегам из Российской Федерации. Если мы в таких же объемах и темпах продолжим устанавливать приборы учета, мы порядка 10-12 лет будем заниматься этой работой. К сожалению, у нас нет такого временного пространства. Необходимо предпринимать решительные действия и меры. В этой связи мы получили одобрение наших российских коллег. В течение 26 года, я надеюсь, что мы реализуем программу обеспечения приборами учета всех абонентов нашей страны. Эту программу держу лично под контролем. Батал Вадимович, прошу еженедельно докладывать о тех результатах и о тех договоренностях, которые достигнуты в рамках реализации этой программы. Еще одно направление и поручения, которые давались, это с учетом сложности выработки электроэнергии, дефицита водных ресурсов на Энгурской ГЭС. Мы приняли решение, значит, начать закуп перетока в летний период, когда цена на электроэнергию гораздо ниже. С учетом, значит, месяца, если подытожить месяц, мы можем сказать о том, что нам удалось сохранить определенный объем водных ресурсов на Энгурской ГЭС. Если за аналогичный период прошлого года уровень воды составлял 472 метра, сегодня уровень воды, практически мы в сентябрь заходим с уровнем 488 метров. То есть это нам позволит сохранить объемы воды для зимнего периода, когда приток воды в Энгур-ГЭС в разы сокращается. Я думаю, что этот механизм действенный, и мы обязательно продолжим реализацию этой программы. Вот коллега сейчас говорил о, значит, воздушной гавани, которая бесспорно, значит, привлекает дополнительное количество людей. Каждый день новые рейсы появляются у нас в Абхазии. 71 тысяча была на 10 августа, это по поезду «Диоскурия». И, значит, более 59 тысяч было на 10 августа через аэропорт прибывших нам гостей. Бадра Зурабович, хочу отметить, что мы активно поддерживаем и являемся партнерами проекта «Гостеприимная Абхазия». И вы знаете, что представители команды Абхазии ведут этот проект. Нам кажется, он очень перспективным. Очень надеемся на большое количество участников среди нашего населения, потому как это большая возможность, во-первых, получить профильное образование, во-вторых, стать победителем и получить грант на реализацию своего проекта, который вы поддерживаете. Даже есть очень интересные мысли по поводу набережной, что будут выделяться поддержанным проектом, приоритетным правом будет, значит, пользоваться люди, которые победят в этом проекте. А я очень хочу отметить, что мы сейчас занимаемся активно, значит, повышением дисциплины в наших РУПах, и наши РУПы почти все были прибыльными, за исключением некоторых. Очень надеюсь, не хочу заранее говорить, но в этом году все РУПы покажут прибыль, и никто из них не будет в убытках. Ҳәарас иаҭахузеи, зегь раԥхьа иргылан иахьа нас иҿыцу проект ҳәа иԥхьаӡоуп, 2020 шықәса аахижьҭеи имҩаԥысуа Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет алшарала апроектқәа рмҩақыҭақәа рылаҵәара. Нас уи қыҭанхамҩа хаҭала арҿиара азыҳәан иҭбаауӡоу проект ҳәа иԥхьаӡам, аха ақыҭа уажәраанӡа абра аҵарадырра, Хана Владимир-иԥҳа дызлацәажәоз апроблемақәа, ақыҭа ашколқәа, ахәыҷқәа рыҟамзаара, ашколқәа раркра, или вот атуризм аганахьала илҳәоз ақыҭа атуризм еиқәҳәалара аҟны даараӡа ҭыԥ нызкыло ус ԥхьаӡоит, избанзар ақыҭа аҟны ауаҩы иахьа нас инхо анхаҩы иҭагылазаашьа, даараӡа ишуадаҩу, уи нас ара аҳәара аҭахӡам, ижәдыруеит, уи зегь изыдҳәалоу, нас, Асовет ҳәынҭқарраан иҟаз, ахырхарҭа дуӡӡақәа змаз, ачаи, аҭаҭын, аефир-ҟәша, егьи зҳәаз, абарҭ рыҟамзаара иахьа даараӡа аԥхьаӡа иргыланы ақыҭауаа ирныԥшит, уи ианыԥшит, нас иара аҩныҵҟатәи амиграциа, ауаа рыҩнқәа изҭаху, нас уи еилкаауп, аха изҭахымкәа ақыҭа иадҳәалазгьы иҩны ныжьны ақалақь ахь ацара. Абри ҳара хәыҷык, маҷк макьана уи атенденциа ӷәӷәаны масштабла имаӡам, аха абри анкылара азыҳәан ахырхарҭа иоуеит ҳәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар ҳара иаҳбо аусқәа рыла аԥхьатәи ашықәс азыҳәан имаҷызҭгьы, нас абри апроектқәа иалахәылаз, агәра зымгоз, иахьа, нас, даараӡа кырӡа ирацәоуп ақыҭа инхо, практически зегьы изҭаху рацәаӡахеит. Нас ҳара абарҭ ԥшьышықәса рыҩныҵҟа аҳәынҭқарра абиуџьет иазоунажьит 450 миллион аԥара, абри 450 миллион рҟынтәи 360-ҩык ҭаацәара ҳәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар ҳара нас иҭбаау апроектқәа алаҳархәӡом, миллионки ԥшьҩык рыҟанаҵ апроектқәа, нас, иадҳәалоу. Абарҭ ахырхарҭа иоуеит. Убрантәи 90 процент иахьа ибзиаӡаны игәаҳҭартә иаҳәоит, абарҭ апроектқәа ақәҿиара роуеит ҳәа. Уи, нас, ианыԥшуеит аԥхьаӡа ирҳәаны, иара иахьа абри аамҭагылантәи аамҭақәа рзыҳәан, нас, циткус, нас, алыхқәа аҿиараны иоуа, избанзар апроектқәа аҟынгьы даараӡа ирацәаны ирбоуп заа иҟало ацитрус, нас, рмандарина, уи иаҳа аҿиара иоуеит, заа иаҳа ирацәахеит, нас, статистика злаҳбо ала. Убыс аԥсыӡ ааӡара аҟны, нас, ахырхарҭақәа рацәаны. Сынтәатәи аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, нас, иацҵан ҵыԥхтәи абиуџьет аасҭа 40 миллион рыла, сынтәа 140 миллион апроект, нас, адҳәалоуп. Убраантәи маҷк абри абиуџьет сынтәа игәҩан иахьҳадаҳкылаз иахырҟьаны, нас, ааԥынтәи аусқәа, нас, ҳрывхеит, ауаа ацхыраара ҳазырҳамҭаӡеит, нас, егьырҭ ашықәсқәа рахь ииасит, аха ус иаҟазаргьы ҳара абри акомиссиа иазоужьу рџьабаала, ақыҭанхамҩа аминистр рџьабаала, абарҭ зхы алазырхәырц зҭахыз ауааԥсыра, Бадра Зуаб-иԥа, абарҭ 140 миллион ахьыҟоу, 400-ҩык иреиҳаны ақыҭақәа, нас, арзаҳалқәа аларҵеит. Абарҭ зегьы рҟынӡа анеира ҳалыршеит. Ирылшеит, аспециалистцәа ирылшеит, дыҟаӡам убри рзы нхаҩык ақыҭа аҟны иахьа, абыржәы ироуҳәаргьы даҳзыԥшааӡом, арзаҳал алазҵаз, имоузаргьы ари аҟны иахьымнеиз. Убри рзы аҭагылазаашьа аҟны убрантәи, нас, 200 проект инеиҳаны адгылара иоуеит, макьана азыҳәан абарҭ 140 миллион аҟынтәи ҳара иаҳзоужьуп, ҳара, нас, иара аплан ишцо ала 50 миллион аԥара, абри 50 миллион аԥара аԥхьатәи аусқәа ирыдҳәалоуп, нас, ҭагалантәи аусқәа рҽазыҟаҵара, ауаа мыругала реиқәыршәала, иаҳараӡак абаҳчақәа ҭызҵо, адгьылқәа аазыртуа, нас анхара иҩны ааигәара, иҩны уаанӡа, нас, даҽа хкык ахьыҟаз, ачаи ахьыҟаз, ҳара уажәы, нас, уи списание ҟамҵакәа егьик ҳәа ҳцоит, аха ауаа ҳа иаҳзымԥшӡеит, нас, абна иагаз, абнара иагаз уи, нас, ҳара ҳахьӡаны иҟаҳҵароуп урҭ зегьы рықәгара азыҳәан ишзакәану. Аха дара рхы иархәаны иҟарҵеит, ирылшеит, абри ачаи ақәгара даара ицәгьоуп, аха дара рхаџьабаала ачаи абна иахьагаз, абноуп иқәыргаз, ачаи акәӡам, ачаи ашьапы уа акы-ҩба нхазаргьы ыҟаӡам. Абри абна ықәган, имаҷу наплакқәа аадыртит, гектарк, ҩ-гектарк аҟынӡа, нас еиҭарҳаит дара ирыхәо, дара ирҭахыз ҳара адгылара раҳҭан, абарҭ ҩызцәа шәара иҳашәҭаз адҵала шәара ишықәшәыргылаз ала абас амҩаԥгара ҳаҿуп. Нас уи аҿиара иоуеит. Ари, нас, ахырхарҭақәа рацәоуп, сара ари сазааҭгыларгьы, ари узгьы-узгьы Аԥсны ақыҭанхамҩа рҿоуп ҳәа иҳәом, аха ари даараӡа алаҵәара зауз, ақыҭа аҟны алаҵәара зауз проектуп. Убри ианаҩсан, нас, ишыжәдыруа еиԥш, шәара, нас, иахьа имҩаԥыжәго аполитика Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара аиқәшаҳаҭрақәа инақәыршәан, даараӡа ахырхарҭа бзиақәа иоуеит, аҭбаара змоу апроектқәа, ҳҳәап, нас, абар Урыстәылатәи абанк иҟарҵо ацхыраара льгот ҳасабала, нас уи 10-ҟа шықәса раԥхьа, уи сара критика изысуеит ҳәа исҳәаӡом, аха даараӡа абри ҳкредиттә история хәыҷык ҳаԥырхаган ҳаҟан, избанзар апроектқәа, хәба-фба проект Аԥсны абарҭ абанкқәа иҟарҵаз ацхыраарыла имҩаԥымсӡо ауп. Уи нас ҳара, нас, уи даҽа ҭоурыхк иатәуп, аха иахьа абри абанк, абри аҭоурых зыриашо аҭагылазаашьақәа ауп, избанзар, Гәылрыԥшь араион аусура иалагоит сынтәатәи сезон иахьӡоит, цитрус, анхара цитрус ахкы аус ахьадыруло. Убас иҟоуп Ачба иашҭа ҳәа Лабра ақыҭан, хаҭаҭа зылшо ажь ааӡарҭа, иара абри нас ажь иадҳәало аусқәа ахьымҩаԥырго, ахш аус ахьадыруло, иара ус, нас абас иҟоу апроектқәа дуқәа, урҭ нас даҽа хҭыҵуп, ҳара ари нас адгылара заҳҭо иахьа уажәраанӡагьы нас ҳалаԥшахоуп, ацхыраара раҳҭоит, дара, нас дара иахьаҿу аҟынӡа нас проблемақәак рыманы иҳаԥхьаӡаӡом. Нас иааркьаҿны уҳәозар, нас абас иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа, иара аҭак сазыхынҳәит абри апроект сынтәа, нас уажәраанӡа аԥыза-министр абра аҵыхәтәантәи аилатәараҟны изгәеиҭеит, егьиашоуп ҳәа иаԥхьаӡоит, нас ҳара уи Аԥсны ақыҭанхамҩа азакәан ишаҳәо, уа 5, 6% уи нас уаанӡа, нас ҳара асоциалтә проблемақәа ҳамоу ҳдыруеит, аха 140%, 140 миллион аԥара абри апроект ахьазоужьыз ҳаԥхьа иазгәаҳҭарц ҳаҟоуп, нас алагалажәа иҟаҳҵаз ала дара иадгылоит, нас аиҳабыра шәадгылоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит, 240%, абри 240 миллион аԥара иазоужьхо аҟынтәи 90% рҟынӡа иахьазыҳәан иҳамоу апроектқәа ауаа ацхыраара ахьырҭаху абарҭ адгылара роуеит. Уи нас ианымшар ауӡом, ҳара ауаҩы аџьармыкьа ахь инеиуа иахьа игәазҭо илаԥш иҵамшәар ауӡом, ҳара Аԥсны абра ҳҭыԥантәи апродукциа, аҭыԥантәи анхамҩа, иалҵуа ақыҭанхамҩа, ҳара ҳатрадициатә культурақәа, акы, нас аџьармыкьа уи аихатә ҭагылазаашьа ҟалеит, иаҳа ирацәахеит. Уи нас макьана иаҳзымԥсахӡац Урыстәылантәи ҳара иааҳрыхран иҟоу, Урыстәылантәи иҭаҳгало рацәоуп, аха маҷ-маҷла убри аганахьала анеира ҳаҿуп, нас уи иадҳәалоу зегь раԥхьаӡа атурист данаауа ииҭаху аҭыԥантәи апродукциа, иахьа нас изакәызаалакгьы дадҵаалан ибартә, иааихәартә иҟоуп. Аԥыза-министр излаиҳәаз ала, ари амзқәа ирҭагӡаны аусура мҩаԥгоуп. Хырхарҭала ҳалагозар, аекономика аганахьала еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә программақәа шьақәырӷәӷәоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, еиуеиԥшым акомиссиа аԥҵоуп. Иара иаҵшьны исҳәар сҭахуп, уи акомиссиа иалоуп Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент адепутатцәа. Аусура ахыркәшарахь инаргоит, убри акомиссиа иалагӡаны иалххоит еиуеиԥшым ацхыраара зауа ԥарала. Уи азҵаарак. Аҩбатәи азҵаарак, иааркьаҿны исҳәоит, нас аамҭа рацәак исымгарц азы, аҩбатәи азҵаара даараӡа аџьабаа ду зцу, Владимир Валерьевич ишиҳәаз еиԥш, ҳколлегацәа Урыстәылантәи ҳареи ашьақәырӷәӷәара ҳаҿуп аҳәынҭқарратә программа 2025 - 2030 шықәса аплан азырбо, ҳгәы иҭоу, иҳалшаран иҟоу зегьы ахьану, убри инақәыршәаны иара дорожная карта ҳәа зырҳәо ахырхарҭақәа рыла еиҿкаауп. Аицәажәарақәа цоит. Уи аицәажәарақәа даара иуадаҩуп, избанзар иҟоуп азҵаарақәа ҳара ҳахьақәшаҳаҭым, иҟоуп азҵаарақәа ҳколлегацәа, нас дара ргәаанагара ахырҳәо, аха убри инақәыршәаны раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра иазеиӷьхо, Аԥсны аҳәынҭқарра аинтерес ахьыҟоу убри авариант алхуеит. Иара убыс амчыбжьқәа ирҭагӡаны аформат ВКС ҳәа изырҳәо, видеоконференц-связь ала аиқәшәарақәа цоит. Иахьагьы аԥыза-министр дызхагылоу убри аҩыза ВКС мҩаԥаҳгоит. Аенергетика азҵаарақәа атәы ҳҳәозар, нас Баҭал Вадим-иԥа аинформациа ҳаиҭеит. Ицәгьамкәа ицоит аусқәа, раԥхьаӡа иргыланы, зегь реиҳа ихадоу азҵаара, иаҳзыԥшу аӡын ҳазлаҭысуа ҭагылазаашьа шыҟало ахәаԥшра ҳаҿуп. Шәыдҵа инақәыршәаны зегьы ҳҽазаҳкит сынтәатәи аӡын арцәарада ҳҭысырц. В соответствии с выслушанными докладами руководителей министерств и ведомств даются следующие поручения. в области экономики. Значит, подготовить предложения по повышению эффективности использования государственной собственности, в том числе находящегося во временном ведении или пользовании третьих лиц, в срок до 1 декабря 2025 года. Подготовить предложения по повышению эффективности и оптимизации деятельности государственных унитарных предприятий и иных предприятий с государственным участием в срок до 1 декабря 2025 года. Разработать и утвердить подзаконные нормативные правовые акты, обеспечивающие реализацию закона Республики Абхазия о стратегических объектах Республики Абхазия, в срок до 1 декабря 2025 года. Разработать и утвердить ведомственную целевую программу поддержки малого и среднего предпринимательства в срок до 1 декабря 2025 года. Разработать и утвердить ведомственную целевую программу поддержки экспортно-ориентированного производства в срок до 1 декабря 2025 года. Представить предложения по улучшению делового климата и созданию благоприятной среды для предпринимателей, упрощению административных процедур для ведения бизнеса, снижению регуляторной и административной нагрузки в срок до 10 ноября 2025 года. Разработать и утвердить подзаконные нормативные правовые акты, обеспечивающие реализацию закона Республики Абхазия о кадастре недвижимости, в срок до 10 ноября 2025 года. В области сельского хозяйства поручение правительству разработать и утвердить ведомственную целевую программу развития сельского хозяйства на 26 год в срок до 10 ноября 2025 года. Представить предложения по поддержке фермерских хозяйств и предпринимателей на селе в срок до 10 ноября 2025 года. В области туризма разработать проект концепции развития туристической индустрии в Республике Абхазия до 30 года в срок до 15 декабря 2025 года. Разработать и утвердить правила классификации гостиниц и других средств размещения в срок до 10 марта 2026 года. Разработать и утвердить порядок введения единого республиканского реестра средств размещения в срок до 10 марта 2026 года. Представить предложения по модернизации дорог туристического назначения с элементами благоустройства в срок до 15 декабря 2025 года. В области энергетики разработать и представить долгосрочную стратегию развития энергетической отрасли, рассчитанную на обеспечение энергетической безопасности государства, включающую в себя предложения по комплексной реновации энергосетевого хозяйства, а также внедрению альтернативных источников энергии в срок до 10 марта 2026 года. Разработать и утвердить перечень технологического оборудования, аналоги которого не производятся на территории Республики Абхазия, необходимого для производства электроэнергии из возобновляемых источников и не подлежащего налогообложению при ввозе на таможенную территорию Республики Абхазия, в срок до 1 октября 2025 года. Уважаемые коллеги, значит, с 1 сентября ведомственная переподчиненность по развитию транспортной инфраструктуры переходит в ведение Министерства экономики. Даются следующие поручения. Разработать и утвердить подзаконные нормативные правовые акты в области гражданской авиации в срок до 1 декабря 2025 года. Представить предложения по развитию железнодорожного транспорта в срок до 10 ноября 2025 года. Представить предложения по развитию логистического транзитного потенциала Республики Абхазия в рамках Евразийского экономического пространства в срок до 10 ноября 2025 года. Представить предложения по изменению законодательства о лицензировании перевозок пассажиров автомобильным транспортом, предусматривающие оказание услуг такси водителями гражданами Республики Абхазия, в срок до 10 ноября 2025 года.